Cia kura kiri mweri yuyu onthe na aria kampeni ya Niko Kandi yayukire murumo munene na Kenya muno ayuthi kumira kuyukia kandi ya bata mbere ithurano bietite bya mwaka yo 2027 na mbenendi ikioneka witia kiri kaunti imwe na wingi na ingi huria kwa lukabunene ya Kenya nendi bara bena kura mwaka tuteba kethro bena kanya kaguthura tongeria bo kuma MCA mwaka witia rais na duare kiri aro siasa turimurika na mbenjero netumi kiachio kiri ya Kenya. Kuringana na nkiama ya IEBC kumantariki mirongo irina kenda mweri jwa kenda mwanka muthiru mwanka tariki mirongo irina nyanya mweri jwa na mwanka jo mugongo jwa Kenya no jwa andikithite kura njeru irane milioni jere ngiri magana jatandatu je 17 magana mugwanja ja mirongo ina ithano chumani tie mono na mubango jwa Niko Kandi arambe wembethe bashumeririe bonene na Kenya gociandikithia na kinya atongeria bakionania gutonyera kenda bakamenyithia mwingi gociandikithia taringi kura kurenda kumenya kama uko kadi ama uko kadi kwena ndo bakothiuruka class zetu baraba kuyakiri nyomba cienu bakaya thokoni bakenda kuhakikisha ya kwamba uri sawa kenda kagita karaka gakinya gakuringa kura kenda kibigeta gata ukipenya mutongoria wa kura wendete sikuru unapenda naonde na kandi kwa kuringa kura na nkwera yuthi bonthe mtu onthethirwe na kukurewe kenda tucagura atongeria baraba tutegera muno toyana yuthi tokia maendeleo na nyuma kwa watu itoye kura tuinde tombe kuringa kura tuthure atongeria bara tukwenda bara tutikwenda turite tugitegera kaunti cha Mount Kenya East ni bachiandikithĩtie kura injeru ngiri igana rimwe ria mirongo iri na mugwanja magana jatano ja mirongo itandatu na ithandatu Meru yandikithĩtie kura ngiri mirongo itandatu na mugwanja magana jatandatu ja mirongo itano na imwe Tharaka Nithi nayo ikiandikithia kura ngiri mirongo iri na ithandatu magana jairi ja mirongo inana na inya kaunti ya Embu ikiandikithia kura ngiri mirongo iri na ijiri magana kenda ja mirongo kenda na kenda na Isiolo nayo ikiandikithia kura ngiri 10 magana jatandatu ja mirongo ithatu na ijiri na Nkurikania kiri mwanka jwa ngiri jere mirongo iri na ijiri Meru yari na kura ngiri magana mugwanja ja mirongo mugwanja na ijiri magana jatano ja mirongo mugwanja na ithatu na gwikinyira mwaka jwa ngiri jere mirongo iri na mugwanja Meru nitegete kwithira na kura milioni 1 na Nandi MCA Wangwena Martin Kome Makasi na rombete nkiama ya MBC kuongera ntuko chago chiandikithia ta muringi kura kenda Meru ikethire kingia moroto jona Kenya baba inge barabara kurukiro bethire bagichiandikithia Kuromba thirikari ongere ntuko cha kuringa kura kenda mwananchi wonde omba ari omba gutha kinyiri ni kuandikithia kuringa kura na nyandu bakuru kuru na baraba inge ndari ya resiro beri beta bagategero kura baba yukite kura kuma 2012 kuchoka nyuma baraba inge tabaraba kuru baba inge tugerete kumira baba inge lakini still baba inge batromba kumira so ibwaga mono thirikari iri ongera kanya kantu guchiandikithia bari ari inge kura gwade nyamo miro athikira bwega kura ni omba gaining power era tumba guza twino ki thirikari chionde thirikari werekeja ura bwena antu baba inge ni umba kuthikirika na kwa wethera wenja no ti kwandikithia kura ogwo no tugucera turia miru tontu target yetu miru ni twina kura kuma milioni gwitia na chieku so antu babati kumera na mbagene mpawa kenda tumbo karande na thirikari cio ndiriketheriro na tuthikirika yuria kinene ne ati ni tuije ruterero ekamba baringaga kura kithetine kimwe batongeretwe ni Kalonzo Musyoka na thaiji intere cha Rift Valley ne tukwirigira bagwata mbaru rais William Ruto na ndi tugachura rutero akirima bari na moroto jwa kuingia kura milioni mugwanja turiurania no gatuma kura iji chithira chire kabune kimwe na no karunga magite kyo rais kuma kirima kagite ne karatu kona rais Ruto akigambia kariba kirima mono na wora wari dibiri gathiga chagwethirite akitharia rais Ruto bonene rutero rwa kirima. I told you that betrayal is not forgiven among our people. Nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Tafadhali tafuta amani na hii jamii.
create peace with this community. Unajua kuna watu wanafikiria kwamba watanifanya matusi, waniletee makelele, sijui nini, ati wanitoe huku mlimani. Mimi nataka niwaambie hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Keripotrande tosha werugarwe siasa reakwari etwa ni Mutuge Kare.